Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa ko, mantay niyo udi na pamakin gani wagyang kaya darangan may pantag ko di kapagunduga imamayog agusi ugarinan kaang kano di bulunga igira da galbukyo udi na di kano di travel na gu antano panapkatadmi sumanga ulaw-law mga lukstan. Na usi isang marinaw mamayuga na sa rumbeladin ka mamayuga na panang pangkasalinaw mamayuga na kaguda sa kuraka mamayuga nakadyatin hakkambo mamayuga na sarumben adanaka mamayuga na pikula sangkaran mamayuga sa beladanaka mamayuga nagraw puti kukiraw mamayuga ni pagganapti korga mamayuga na makasira kang patin mamayuga na ko pagdanan nadagpiyag mamayuga yang pagpapikira mamayuga nakakabutab akan dudon mamayuga na nirasikilatin mamayuga narumbaan adanaka mamayuga nadan kabumapamikir mamayuga sarang beladanaka ukirin ng punarubik ko din naman ukirin ko masaban din sutudul ukirin ko nadang ang tao para sa rin ukirin ko
na may pagmakatomang mamayusin na dako sabdi kilkam mamayuga ka na karo puti kukiraw mamayuga ni kakiribu nila dan mamayuga ka nakatawag kong marigin mamayusin nakaanya ka ka mamayuga ka nasasala ko lulus ka mamayuga napagdinig marinaw mamayuga nasa sarap mo sa mati mamayuga mamayuga ka na sa parabis sa dibina mamayuga ka na lalagad dito mamayuga ka na sa pranagawan ako mamayuga ka na mamayuga ka nakabagan di katawi mamayuga ka na ba ako dinadalina mamayuga ka na pandirap ko darapa mamayuga ka na suda ko kadili mo di mamayuga ka Sa balawaran nun na inukarakan sigari da karakan buwang ito. Masan dagarang kuno na inukap panarigidak na bubakatatap. Salamat sa kiyang tayong kasang kaya video na uda ka pan makasubscribe sa giyang kayadaran mo channel
na dakaning kag yang kanan na subscribe button ug yang kanan na notification bell ka ang kapot sa katukaw igiraad na video tan wa mi upload. Wassalam.